Kadokave North East arat aphan neli ahin pen kardom chipi-iklo, neli birta thanbangpi Sami Rengmir Timungpi tangte birta angton pen arjupon-iktha. Kheroni Langmepi pathu aklam along BJP asong atum Unity, Victory and Prosperity Rally kapamanpon. BJP asong pen non malom Karbi Anglong arlo Unity, Victory and Prosperity Rally kapamanponbom along Matijong niphai pho arni Langmepi pathu aklam along nong throksi Kopili MAC apharman pamanponlo. Labangso amei kapamanpon along aluhi man pen nangkachetongdun KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Rupsing Teron, KAAC EM Mongol Sing Timung, KAAC EM Rina Terangpi, KAAC Chairman Raju Tisso, EM, MAC lapen rong asar, sorkari gaonbura lapen ke-ongdung man kedo kethe kiding atum chetongdun. Labangso Unity, Victory and Prosperity Rally amei kapadopon along ke-ongdung BJP asong aphan kekroithip arat atum chetongdun. Akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang haladak arong arat aphan ning keme pen kachi-um ape lapen Agriculture Department pen chepatirpiponsi hanjang achili, phurui athe achili lapen Handloom and Textile Department pen kephir kethak a-machine heihui haladak constituency arat aphan pi pajirtekanglo. Bangso amei ahut Congress lapen kaprek asong aphan kekroi arat atum BJP asong along bang 300 sose arat atum chingbeidunsi akehai Doctor Tuliram Ronghang arideng pen amei ahongjai along pen dengponlo. Hailo pulote kachingthur asai angdeng ta chule. Lasi amen ke ta unity, victory and prosperity. Lasi election judet itum alo constituency tin ason rat amei pi aripin Karbi Anglong arat ilitum aphan long karap throk ta ilitum aphan ahirjume. Lasi laso ahirjume nangpi ateng pen nelitum ladak akesung asai angdeng kapachunji aphan si nelitum pen Karbi Anglong along pin a constituency kami ington ke pin pen nelitum rat atum nelitum lamthe ke rat atum kemang lapen rat atum akesung pen kejokji laso kosonsi keklem ponji ma lahai asai angdeng kapachunji aphansi nelitum Team Karbi Anglong pen nangkahumri. Sir, non malom la ASDC atum New Land Policy aputhak alam abang. Dak ke New Land Policy thangta nelitum pen de. Athe town area along ke, hala dak abang ke, la inglong aso atum aphan kali pu aphan along ke hala ke, premium abang ke, latum aphan ke pidet, inglong aso atum. Kali atum aphan. Inglong aso atum aphan ke pinang. Thangnat pinang inglong aso atum. Sir, hala non do or die puthi PNC ke-ongdung ariso ejang atum long hok dam lapen di sir, halatum akemang abang kacheplang pane di, Kache aso atum aphan voter list pen ingthan pulo. Lake aron ateng pen itum keklem enlo ke plus 24 plus atum pinpur lo nangpi ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council ajakong an lake. Paragraph 2 pen sub paragraph. Halaso ateng pen itum committee ingsai. Vote pen ateng. Committee pen itum seng pensi. Na committee ke Rom Teron pen chenglo. Dak pen ana professor atum do. Guwahati, dak Diphu University campus pen dak do, lecturer atum do, Diphu Government College a professor atum dak do, lapen ke advocate Sarthe Rongpi pen chenglok, penang advocate Karbi atum dak do, Doctor Mansing Rongpi pen chenglok, penang thekser ser abangphu atum an ke dak do-etlo, lasi Doctor Jayanta Rongpi dak do, laso ateng pen nelitum ke laso aron pen tiar sen itum ke Governor aphan pathai. Tangte sir la. Non nang ong-e bo, social media lo thang bang sirkep le bang kep. Sir la bang ni kaprek kaprek ka. Bang kep bo, bang kep, bang kep. Ya. Sir la pini kaprek kaprek aparty pen ni. Bang kan se machip chip au dun. Dak ke bang 300 pusi a, mane ahem hathai. Bang 300 pusi dak ke ASDC pen si panel conference.